Brought to you by HD Studios, keeping your memories in HD quality. Iinkonjane sebusika bazalwane ukusasazula umntwana ngiyaona ukuthahla ngilayi sangibili yoko usikia mambo nika sitshele inobijulu kama kushini nanjengokuyenzi wami kama utsho sisiwozokyenyeka kati singazenza into yokuthina kwasakugoba nabantu abaningi nabantu abazizwa kodwa ngiyanzeleke into yobana siyazi sesibile nabanye abantu phambi kwesifundo esithi cela into ndikhulu ndikulungi ndingekasuswa kuwe mhlawumbi kuzawuthunqa bakuthele zingasasa kodwa umuntu nento yakhe aspecial ngayo bandakwethu lantombazana yabaluleke yakhe yahlala ngemini ndicinga uba yayingemeni phakathi kwenyanga zayo zokuba kuvele namantombazana phantsi kwelizwi ndicinga uba abadala babengayazi into yobana xa ihlele kuthiwe kodwa yayazi umuntu not knowing ndokuthwela amawele into zezikele into yangoku yayibona lantombazana xa isindeke ingazi ngobana ithwela umntwana yanikwa esibhedlele abantwana ababini ngelanga kudla kuthiwa xa kuthethwa ngamawele kuthiwe nehluthi ngqondo akwabikho kuhlutha ngqondo yomnye ngoba bakhula bethe dwanze entloko nguEliya bazali noElisha basanda kuma uEliya umhlaba okuthiwa xa ubizwa wasesheba awugqiba kulo mhlaba wasesheba uEliya wambihambo yakhe adibane noElisha aphendulena njengabantu abebehamba ixesha elininzi uba kumfumenanga kule kono umntu wafumana kulaa kona kwanyanzeleka ndoyiswa yile wakambona ngoba xa mntu uzawususwa kuwo okanye uzawuhamba indlela uba nazimvu azenzayo wayibona uElisha into yobana le yitrip yangoku yitrip ezawuhamba ingakuyi wabona inkangeleko yobusuku bukaEliya xa bedibana wazama ukumzimela kancinci kancinci emane sishiyeka pheyiko uthuthusa ndithume kwenye indawo bazali bam wathi andisayi kushiyeka umphefumlo wakukuwethe wabheke ebheteni wazihamba zonke zaziphaluka ukulenza kufutshane ngasitolo nje cela into omkhulu ndingekasuswa kuwe ekuseni xa bekukhona imithika yalantombazana uthe xa bethethe wathi cela into ndikuphi apha ebukhweni sidibana kwihlombe ngentlombe xa sidibana kwezihlombe phambi kobana ndizenzeze banento ithandayo iye ngoku uyagive opportunity nebebeyidlulisileyo yobana zesithi xa ulayelwe lamakhaya nezibane sithathe into lentombazana nakutshona ilanga ezilomhlaba wakwalapha uthi ubhalelwe usenzeni ukubana elele kulaa ndawo yakho zenza bazali bam kwanyanzeleka into yobana uyakho bazamazamane naso xa zamazamana naso isithunywa sezulu ekuseni nje bazali bam sathi sasisoyisakala sathi ndindukule ngoba siyaza cela into ndikwenzele ndingekasuswa kuwe sazamazamana naye isithunywa kwade kwasesesi nasengendoda ezulu kwanyanzeleka into yobana mayibhekise
Wow.
So di funa sila trabalho de mundo que o raia, eu não estou com nada, sama aqui. Esse tipo de coisa de cima, não pode saber. Basta mais puxar. Aí só mais se sangue, mas se cabe sangue, mas puxo ali, basta mais puxar. Esse faga, se me pegar mais se sente como, esse cabe só faga, se cabe esse gabana. Sama aqui. Sabe que é da chochada? Eu posso falar. Eu posso galamaço. Eu vejo que vi. Pausa coisa já. Mas tá mais puxa. Apaga o muito. Se nem vai se já. Se na banda mais já só. Apaga daí. Se o tiro na pina. Mas tá mais puxa. Ele sulga tito se ele vira. Ingati wena jigela zake ndivula inkonzo yamagqirha. Kama ndivula inkonzo yamagqirha. Ayinadiki ndibhatalwayo basama ndithi hayi man uvula itasi xa uzawungena kwepala. Mabandla nakhe. Enkosi kakhulu. Ngoku umntu okhaya kuyifumana ifruti. Bakaphakamisa ntoni nobini? Kama yabulela. Like if you turn the level in and you got that, she said, remember that service here. Porque lá para me passa, basta mais puxa. Toda vez que eu passar só para me lavar o chão. Eu vou me tocar na mão do chão. Nada disso tá. O fundo apa. Lemas. E mantém a ponte dela. Lá tem que ter. Lanche. Que coloca na chumareira, rebanho. Joga na saconza. O caminho já liga. Cada dia que tá Loba watu wezi noche kwa mkanda se. Akona leba kege. Kama Woku kama tunakafuka.
mandipotise kumzi wamabona kumzi wabaleka obawo noma abantwana abancane isihlobo zonke ezilapha ngibulisa abantwana egameni lenkosi amen uYesu waseNazaretha amen ndithi amara ndithi amen ndithi thokoza kuseyikudla zonke ukwenzekana yayazi bona nje oko ndihleli apha ndibukele ndijonge umntu ozawukhala apha ndijonge umntu ozawulila because ungahamba uyothoba phesha lolwandle ukhangela indawo okuswelekwe kuyo uzayifumana apha thina asidibananga ngumntu oswelekileyo sidibene ngumntu oleleyo sidibene ngumntu wezibhalanywe ngumntu wezibeba mikhaka ngumntu othi xa ephelwe bubomi akhothame angaguli athi kubani khona apho bayaphunyuzwa abaphelelwe ngabantu athi kubani nyama ithambile yona umoya unentumekelelo umampondo inyama ephelelweyo umoya wakhe uhleli uligqobhoka lasemagqirheni ababekhuthaza thambisa isikele sirobhe nendawo yasecaweni isisikele imizuzwefana emveni koko lithenze awarembili mina kanti le nto levesi yafunoba icaciswe kakuhle bayekwa abantu ubona ulandwa oba ibhila umntwana odwele na okanye umntwana odwele ulandwa igqirha ngoba sevesini igqirha yinto evela fina nayibona Nkosi xa sithetha ngegqirha sithetha ngomntu oyibholi le ivesi yake yathi ngenye khawulezani nenyuke ingekewuki ibholi amayesile kakishe alahlekile kwanteko ingani khona wabuza umfana komyehova sofika kokokwa kwesito sakufika yona mali yemvumisa le igqirha ayibongetheni akuvunyiswa ngomlomo kuvunyiswa kubakumali yahuma emveni koko livumisile kunyuswe imimoya emveni konyuswa kwemimoya likhazikatya lintabile noba ungayakathiliswe igqirha elingayilo manzini kaloku levesilekokokozo uthi umankozo kwathi xa esimka yathenga indoda kwenye ndithela izahlulezini zomoya kodwethuba yathi ivesi keyinto ikwenzele ingekahluswa kuwe nendibulisiwa kwanakwa ngayo umlabezoda alikwigqirha elikhaseliile lingayanga emanzini nabomvu namhlophe kwakukenazekeki emanzini elesigama sawufunaba ulapha kule nkonzo wazi oba ubungumkhulu ulingenethoba akunatawa yazi uba unguyezi igqirha kufuneka oba ibe netawa igivesi kelona ifuneki babakhiyileyo ifuneka therefore uza kuvalela izulu uthixo xa ungakhambe unewenzeulumane nenkomo manabongisa amen nenoba uyathetha uyazoba uyathetha kodwa ngitaba ngemesecaweni
kodwa ke andiyeke lokha kodwa apha umabodumisa ngento yoba kanento ndingenasuswa kuwe wathi ke nomphali abundibonile xa ndisuswayo wasifumana yabona ukuthiwa kubantwana besiphehlo samabodho ababambonile umabodho ngesithela bazasifumana into abazidingayo yile nto usawule emveni kobethwa yimibane kwiintaba zasedamasko wakhupeka amatholo wabonoba ukhaliwe uboniwe lizulu wabuzwa amankosi ufuna ndenze ntoni ufuna ndenze ekeyihamba bakhe thandisumana ephakama esifuma kodwa into endibonayo inye bantwana bam kodwa niseguleni okumhlophe abhalwe amagama wenu nasezikonzweni uyabona bona amagqirha ayebhuluka ayahamba ingxaki yam kusweleka kwakho unompa ubungenakhawa uthemba komkelo wawuphatha ubusisigodo kodwa uneyako unende unemehlo unengqondo ngekuxesha fezekobhisi njengendaweni ayisipehlo sinekobhisi njengendaweni ukolekathutu ndiyeke ikawa ngenxa yothwasa uthwasa kangazinolo mabona uthwasa kangazinolo ngibeke phansi ibhadi mhlawumbe ecaweni kwezinteni ayibibekhala uyeke kukhule kwabili siphila ngenyama siphila ngomoya umoyangile iglisa inyanyama ethandeyo linikiswa nyama abangayithile abangaphakathi kusala lifile Amakuhle. masambeni sibuye ecaweni masambeni Mthathe ke sumisa ngodunkolo every week solo kwayo dunkolo every week dunkolo awusebenza niwe yeah ke lo awusebenza ke beka kulo abadala yabona ngikho ufone le ambulance sawenza satisfied for 10 years uthi kawufika kuyo the ambulance sabhalwe i-ambulance kodwa ayayasiwa intombi zakho masibebe ngiyabona ukutsho kuwe ngikucela into ngikwenzele ndingazuza la madoda amabini aza kwahlukana esisithembiso esibabashini kona ndiyabona ukuthi ekugqibeleni isiphetho samamoto asisela amanzi sikhona wonke umntu okhoyo kumele ngumda wakhe angena ugqini amamota
mathi Nkosi umuntu okhoyo athi ngokufaka amampondo nangayibona inkosi Thixo wabolungileyo usidlebe zethu khona ukuze Nkosi silindle silenze Nkosi lisekelele ukuze Nkosi ugcine le family ixolile yonwabile ufika imini ngomgqibelo Nkosi ungumxhasi nomncedisi ezi zinto zonke sisicela singazibaki egameni lenkosi uYesu waseNazarethe amen JTTV 151 yintoni ibands le engabhala kanjani JYZ 014 HYLA844 zivala indlela phayana ayogqibela i-announcement apha kule ndawo ku-4 photographer bakuyo omama engathi bephuma besiya ngasenatsiveni lavasini ngabazikhabe zanansi kaphaya so besithanda into bake mhlambi noba ngumkhanzi whatever the case sizamele into basiphethe iziplaksi bazali because iyaqalela ukurekhoda of which izaba ngathi intsokolo lonto yonke lento ingumnqono ngoba iboneke ngoba amabheki kuba yabona tata impondo zenkomo azivele impondo zenkomo azivele uthi kuze zingene impondo zenkomo usaka masikababushe izami bebikele wona mjabulele xa uvala bamakwata akugelwa belithwa masikababushe akugelwa belithwa Kisayana wemo nimempondo sasa nilitwalo kama mshahara na ndio bitwalo sasa katataza nilitwalo kama kwini wewe ekile sije hapa esisuka ha iforum ke yamadika iforum imbumba ke ubani
unuphatha intando yabaphansi unyalezizwe u-AMA umpilo u-THO so yimibutho i-6 masikamakushe ngethamsanqa ke nalo mibutho longamelwe ngunomekeselo masikamakushe awanganophatha masikamakusheni kodwa pha ukizisele zenyathi masikamakushe izama into ethi-ke ithi-ke ngokulonto leyo ngizawubisa engizawucela bazali bam sibelathi sizawubisela bafuneka siyitshele latshi sesiphanga ndiyasibonisa usamson ngakanani ngalitalo-ke ngifuna ukuzola and ke ngokuba ndike ngogcama ndibana abahlaba masikamakushe ela bazali bam nanjengoba bendikelile kumatandasi ndikeliloma sihloniphe sawuphaka kaloku apha sijikelele mdala we need to socialize we need intoba lezinto zonke sizive abanye need to socialize to ifamily whatever the case siyacela andithandi kodwa ngoku ke kwakhona ukwenze njalo ndizawuphakamisa ke ugogo uphilasade umama ugogo unobakolinte umama unovulidlela Tiko umama bakayoko ipondokazi uthafundayo kungathi uzelekazi undamase uFaku uBishop Faku the Bishop Samabili from Imbumba Forum Samad
What
thandazani ningayeki ezintweni zonke lelanga ulela selwale imanisana lezivavanya ngayo kodwa ekugqibeleni ayikwenza uthatha kunazo ukuthikwa kakho soza ifumane lo imaki isele senyani sembuzo emancane traditional forum asenesinganelabili ndiyavuya inkokheli yezimba ndithanda le nto uba sixoxela ngabantu abatsha abantu abazayithatha kwendawo kuyo bayisesile ngoba wona mezwana awezwayaphela kodwa sisekho bazabashekuba kambe ndifuna ukuthi apho into endimeleyo egameni lembumba ndisekhuluma kodwa ndisathetha ngokumbutho wembumba endimeleyo ukwenzela uba aba bantu bazikokheli zam alapho wefuna andiphathi ithethe ndifuna ukuthi umntu ongekho mbuthweni oligqirha usenkathazweni loo mntu funeka yazi loo ubanga le ntombi yasemakolweni ibingekho komuntu ukhokhelwa lo mntwana mhle wakwazulu engekho nasendleleni kungekho nje kambe kongekho ngakhina uzakungupheleka indini bendisitokutana wezinana lapho kupheleka indini bazawusengxakini urhulumente nezinto asizisela zona ezinhle ezingamagqirha ngoba simane sikhala nangoku dalasemzini nokwazulu asenzelwana balwa abantu ngamele ngoba naliphazi kakhuluba nemirhawu asayinyanga ngenxa yeCOVID kodwa urhulumente akathethi ndongazi ndifuna ukuthi kwalilondongazi uMafaku xayele inkondokazi elihle enkosi yam ndifuna ukuthi azasukume ngoba ngoku omdala nathi ngoba ungamathambo kantloko uzawuqhubeka nezinyanya abuze uba besenzela ntoni emhlabeni axelele uba amagqirha acinezelekile ibandela loo nto ashukume amagqirha sibone ngathi sihoywa ngenxa yale ntombazana yasemakolweni ngenxa yomfazi wakasadeni ntombazana linomele ntombazana lingayithandi into embi kodwa uhayi uhayi hayi ke abantu betawusithi uhayi uhayi kuthiwa ukhohlakele kuthiwe uhonjiswe kuthiwe ungabalala ngoba funeka uphumele into ebangavumiyo into ke nawe ntombazana ayifuneka nto yokuvuma ungavumiyo into xa ingeyiyo ayiyo xa yiyo izakwenza loo nto uphile le ntombazana size kuyo ebethunana akafanga umoya ulele umthombo wokufa kukho abantu abafayo kodwa na umbiza azisabele ngofile kodwa umntu olele umthombo wokufa umbiza kwekathi akathala aphendule ndimbizile mna ebethunana ndithetha le nto experience ndimlo nyanga ndithatha lesisitopu ndisifa athabalelana ndibhubhile nabantu amagqirha athethethe izola wakutu bendisiva kuthiwa wabhubha ngathi hayi kusekhona kutheni ngabantu endingangabiza umhle baphendule ndimamkuthi nabenza umlo andenzanjani ndifuna ukuthi kuni kondokazi kuyinamsebenzi lamantu lawo ngoku ungona udadewenu ngoku ungona iwele lakho liza kwenza zaphezwa besenza ngoba ngoku namandla amakhulu futhi okuphilwe umcimbi umaluliza ukuthi intombazana uthile uza kuphendula ngoba akafanga le mthombo into ezafuneka magezi ukuba siyimele inkonzo yethu yaseGqirheni silunge ukwenzela into yobana sibheke phambili ndiyavuya xa ndibona abantu ngembumba ezile engezanga icala lomuntu qha kodwa ezokuthi le ntombazana umbutho wayo usembumbeni mna ndiphawula ukuthi eyibo
multilateral organization. Don't justify it. Remember your own HO. It controls you. This is a multi-game.
Because each of them are saying, I want to because ukhuthele everyone oyaziyo ndiphetheke apha nomsisu nesitya imali yabona imali kukho kaloku abantu apha abakhoyo abaqondo babefuna ukhupha noba yipeni ndiphethe isitya semali
Uzawuthanda kumtyobela imehlo mntana uzowuthatha ndifuna utyosha mani izabafuna ukuba ndayithanda mosityosha Thixo singalula lamawele ngetyosha ayithanda nam ndiyayithanda natsho ke ngoba sibe nale kleshi bathanda utyakamandi nam ndiyathanda asithandwanga lilizwe sithandwa ziimali zethu ubenje nje umama ugobo leleli uphuma phaa kwa-MRM moral regeneration movement moral regeneration movement ubona singabaosizobela i-moral support ngabantu ke abajongele ne-moral decay ukusola kwezimilo zethu kwisociety abazakuxhasa apho bakwazi uxhasa khona asoluleke ngezemali phaa Jessica ligqirhakazi elisimele phaa njengososipho wale Nelson Mandela ndandikhona njengotshepesi kanophatsa Hlelekwa wekhona usekretari kanophatsa Hlelekwa uphake u-MRM kulaa Jessica asika kamagwini wobebethuna mani azakombelelekeupat masikabakushi masibakuzenzela mama haleluya kamaka Makolo uzawuzenza ukamali kuthiwa ngilinikiwe bethuna nabantu abanemokonasi JTV 151 DYZ 014 HYM 844 DXY 659 Please galuka nawe phakathi abantu bazongabashukule kamagwini sama zooFaku sama kushinda stop yada zango umhlobo womntwana umhlobo womntwana